Belê temaşevanê hêja godarên ezîz hûn gelek bi xêr û xweşî hatin vê programê bernama deng û rengê hunerê û bi alîkariya bi alîkariya Xelat TV em ê îro jî bernameyeka nû ji we re biweşînin. Bername Hunermend Nûzan bernama deng û rengê huner hunerê me ji we re biweşînin û mêvanê me ji Bakurê Kurdistan dengbêj Mihemed Salihê Qubînî îşev mêvanê Xelat TV ye, mêvanê me ye û em gelek bi xêrhatina wî dikin. Mame Salih tu gelek bi xêr û xweşî hatî Xelat TV. Silavê Xwedê li te û temamê temaşevana be, silav û rêzê hurmetê min ji temamê temaşevana re ye. Belê. Belê Mame Salih em dixwazin bi kurtî tu xwe bidî naskirin. Mixabin ji çar perçê Kurdistanê jî yanî te hatî naskirin lê em dixwazin ji temaşevanê Xelat TV re jî tu xwe bidî naskirin. Belê. Sala 1949 li gundê Eyndarê ji Misircê bi Sêrtê ve girêdayê ez hatime dinyayê. Bi kurtayê me bêjin Salihê Qubînî çima dibêjin piçûkaya min ku li Qubînê derbas bû, wextê ku ev teyb hatine welatê me, xelkê dihat, teybê xwe tanîn qasidê wan bi dadgeh ji hev pirs kirin ev dengbêj kî ye, kî ye Salihê Qubînî, xelkê Qubînê bi min ve danîn. Rehma Xwedê li miriyê Godara be jî, rehmetiyê Hecî Ehmed Qerebulut, şarederiya başxanê şarederiya Qubînê rojekî ji min re got, Gola û gol ser Qubînê kevrekî nema ku xwîna me lê neket Qubîn nebûya me. Lê me li ser Qubînê hingî mêra şev kuşt me sikê erdê tije raş kirin Qubîn nebûya me telvirê çar kilama got Qubîn ser te tapo bû. Ê min got apê Hecî vêga tu ji qîre derbasî milê Batmanê bî tu bêjî Qubînê navê Qubînê di xerîta de tune ne. Min navê Qubînê bir şerqê li Şamê çar terefê dinyayê tev gerand Qubîn bi min hate naskirin ne bi kuştina we hate naskirin. Got la wela rast e xeberê te ye. Belê. Ê tu dikarî ji kerema xwe re strana li ser Qubînê tu ji me re pêşkêş bikî? Ya ser Qubînê çawa kîja? Yani ev strana ku vêga te te behs dikir mesele li ser Qubînê çi stran te amade kirine? Li ser Bişêriyê, li ser Qubînê an ser Xerza? Bi dengbêjî, bi dengbêjî ku navê tewba bela bû Qubînê, navê Qubînê wiha bela bû. Êdeka ji kerema xwe re hema straneka li ser wê mintiqeyê ji me re pêşkêş bike. Ya stran zaf in, ez straneka çawa dixwazin ê evînê dixwazin, vanê tarîxlî dixwazin û çi dixwazan dixwazin ji we re bêjim. Hema tu çawa ji dilê te tê? Tarîxî, dîrokî, ê evînî tu mêvanî û tu dengbêjî. Tirkiye, Tirkiye huner li ba te. Em ê em ê çêkin, em ê tiştekî çêkin. Ê de fermo. Kila di serî de kilama Kavînî, kilama Bavê Seyro ez ê ji we re bêjim. Bavê Seyro gelekî hozan û dengbêj dibêjin. Lê ka li apê xwe godarî bike, ez ê ji te re wê strane stranê bêjim. Bavê Seyro. Ê de saet xweş. Ay gidi lo lo gidi lo lo gidi lo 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 gidi lo lo gidi lo lo Ay gidi lo lo gidi lo lo gidi lo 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 gidi lo lo yo Ay gidi lo lo gidi lo lo gidi lo lo yo Ay gidi lo lo bavê seydanê Wala bisko sibê nava eva lo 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 derazaye Piştî bavê seyra nezera mal mêra lo lo mihrabe Ah gidi lo lo gidi lo lo gidi lo lo yo Ah gidi lo lo gidi lo lo bavê seyranê Zerafile de bavê seyra heyra çima te deynakî Kurama xirabo çima weka cara simêlê sorê so simê lo lo hene nakî. Mal xirabo çima goga cara keyf û heneka lo bimre nakî. Çima tu naçî qubînê ma kemê lo lo li me venakî. Wele çima tu gazî qazî wele lo lo miftî nakî. Sing û berê zerra file li ser xwe tap û lo teşkîl nakî. A gidî lo lo gidî lo lo bavê seyranê Zerra file dê bavê seyra heyra wel vî dînî mal xirab o lo lo til wî dînî. Min dê bavê seyra derket bi îşik û mêlekê lo lo wer medînî. Ji xêrî mala xwedê xwedê me tasekî mastê ya nanekî nanê lo hingivînî. Ez ê biketama li sûlava jorî li sûlava xwarî li ber bavê seyda nêçîra kûviya bira xwara vê sibê lo lo li xurînî. A gidî lo lo gidî lo lo gidî lo lo yo A gidî lo lo gidî lo lo bavê seyranê. Kura ma xirab û rab bihîne lê dej binî lo lo bîne xwarê. Wele şev yeke lo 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 diz hezarê. Wele xesyeka heye bîna lo lo biraharê. Wele derdê serbanê xana divê gelê gundî no hewarê. Bi xwedê ji bûka malê ji qîza malê lo lo yek biyarê. Ah gidî lo lo gidî lo lo bavê seyranê. Saeta te xweş Mame Salih. Deng û dengê te tim li dinê bimînî. Ez herim ez herim dora Qurtalan her mex welatê Xerza. Ê wellahî bi keyfa dilê xwe ema çawa di xwazî. Wela nûrê vêye Fatihayê xesiyê korê betara çavê min û terjayê li bayê lahovê sibê li barozê bila şerê kal veçê neva li şê Hesenê ronê çemê Soranê li qula di derî hesara kuremozê xwe yê bavê min lova li jorê. Ez ê tu nifrina li kesî nakim kula Xwedê bi kul ve bikeve derê mala bavê Kemal ve Müdürê Siya Emîn Efendî Yüzbaşiyê Hikûmatê ne. Ji banga nîro pê de emir dastim çawîşê otomatîkê xweş tê dengê mîrata bi ronê. Derbe kalê dalê bej û bala Wehmedê vîska bavê Misto peyayê mala Faro. Wele ji mala Faro kuştine bira Maqulê Dawûd Ozêrê. Ji xêrî mala Xwezê Xwedire çaxê li Ehmedê îska bavê Misto bû pê sêrtingî. Ji bira Bismama tê de derketa serê erdê û Ezedînê Simê Sorêrê. Ji komê xulam û xizmetkara tê de derketa serê Emê Eyşanê Eliyê bira Reysoyê Zero Pêrêrê. Şerekî weka şerê gaza koxa gola reşo kevirê zo qeydê em bi kuştana çavîş û baş çavîşa ji malê bi sorê bikena rêze. La axa te nabe mapûlo te nabe Ez şêr û mişêrê mala Faroyê Ketine deşta xeza peybarê Misto swarê çalo navê. La nûrê divê Fatihayê xesiyê korê betala çavê min û terjayê. Bila şerekal ve çêne başê hesenê ronê çemê soranê. Li qula di delîl hesara kune molê xwe yê bavê min yo walî banî yê. Ez ê tu nifriya kesî nakim kula Xwedê bi ku berkeve derê mala bavê Kemal ve mudurê Siyawemîn Efendî Yuzbaşî hikûmatê yê. Jin banga nîro ê pê de mirda zir çawîşê otomatîkê xweş tên dengê mîrata bironê. Derbekî dane li bin gobara Wehmedê Wîska bavê Mistofeyayê mala Faroyê. Ji mala Faro kuştine maqûlê Dawûd Dozêrê. Ji xêrî mala Xwedê Xwedê çaxê li Ehmedê Îska bavê Mistofû pê sêrtengî. Ji bira bizmama tê derketa serê erdê Ezzedînê birazî. Ji komê xulam û xizmetkara tê derketa şerê Emê Eyşanê Eliyê bira Reysoyê Zero Pêre. Şerekî weka şerê Gaza Goxa Gola Reşo Kevirê Zoqeydê. Ev bi kuştana çawiş û baş çawişa gavê Misirê bike hevalî. Saeta te xweş Mame Salih. Saeta xweş tê. Belê, me xebata niha Nevroz jî nîzîkê me dibî. Belê. Belê meha Nevrozê jî em di meha Nevrozê de ne. Heftiya pêşiya me Nevroz jî dest pê dikî. Û em ji bîr nekin ji bo Helebçe ji bo Giftgaza û şehîdê Helebçe jî em wê jî bi bîr tînin. Divê di qazê de tu jî çend deqe bêna xwe bide Mame Salih an jî li ser li ser Nevrozê an jî li ser ser Helebçe li ser wê mintiqê li ser Bakur û Başûr te çî çî xebata te heye Na ez ê jê ber vê ekê de ez ê stranekî bibêjim, straneka folklorî ez ê bibêjim, tu jî piçek bêna xwe bide û em ê ser programê xwe bidomîn. Kerem ke godar im. Baran barî roj ewrê biharî ewrê biharî Baranê şirkî kez mala yarî kez mala yarî Baran barî roj ewrê biharî ewrê biharî Baranê şirkî kez mala yarî kez mala yarî Deşt û seyrane li biyadarî Devere yarî devere yarî Deşt û seyrane li biyadarî Devere yarî devere yarî Baranî şirkî bû destmala qîzî destmala qîzî Baranek barî ewrê payîzî destmala qîzî Deşt û Her bijî. Dem xweş. Dem baş. Spas. Û jî bijî. Belê Mame Saleh. Deng wisa tê û diçe nizam bi bawer jî wisa ye. Belê belê êtef û êtef û xweş tê. Ji ber ku êwe dûr e mesela ku înternet jî zeîf e ji ber wê awayî ez bawerim problem heye. Rola înternet zaf zeîf bûne. Belê rast e. Ê belê Mame Saleh niha inca te ji me re çi pêşkêş bikî? Niha di serî de Newroza her çar perçeyê Kurdistanê ez pîroz dikim. Ez hêvîdar im Newroza îsalê sala 2002 ez hêvîdar im ê bibe aşîtî û wekhevî û serkeftin. Silav û rêz temamê ji temaşevanan re. Da daxwaziyeka min hebû ji te Mame Saleh. Bêje, kerem ke. Ew straneka te heye, ew tenê ev bîra min de maye şevê Newrozê sar in bê te xewa min nayê. Ez ji te re tiştekî bêjim. Belê fermo. Ew stranê berê ku biçûkayî me digotin, ê gelekî stranê rehmetî apê min nazî bûn. Belê. Baweriya te ji Xwedê be vêga min wan strana min tev ji xwe ji bîra kiriye. Mixabin lê xwezî me ew nekira hene tev na lê min geleka ji wan ji bîra. Vêga te got hêj bîra min ket belkî ev 50 sal be jî wê kilamê negot. Rast e me ew ji te godarî kiriye zanî ew stran. Rast e. Belê. Ê de fermo kerem ke bi gorî dilê xwe. Xay. Were be Dila dewayê Delele muteberê nebînin demayê Sibe wedê bekela çariyê veke debawo li bireke Min ê malê soyê bavê gulê min ê swarê nîşa gelo cewher bege Cewher bege te malê xirawe te mîwese da min li te be Min nego gave digetê hewşa kavrê em mektûba destê xwe bavê te tê mişkove li karê veke nemî ênê Aximê nemî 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 axê ez piştî cor vekê mîrê xwe zewe demînê Hey dünya Lele mütemele lemine memae İranı töneli hayali mirada ve turan telale Bila kulê tê bi kulbe kula Xwedê keve soz û qewl û qerarê me tê şayê vê Îranê. Çawa bi destê bavê kulî min ê swarî nîşa girtine di hewşa kavê eme tomane gulê teka yaxê bi dest berdanê hey Axivê edlo dewa edlo dewa edlo dewa. Ez piştî Cewher Begê mîrê xwe lawe nemînê Hey dûr dinyayê xêr. Saet xweş bî. Lê lê min teberê nebînin nema. Bila kulê tê min kul kula Xwedê kevin soz û qewl û qirarê ben tê şahê vê Îranê. Kanê ji were min ji axa û axeler û şêxler û milûkê Kurdistanê. Ka min şarê Cedo Cemîlê Cedo Evdilê Birayê Memînê Perîxanê. Ka Eliyê û Nizevdarê Mistê Keremê Qolexazê Silêmanê Wehbê Bavê Kazê Fersende Bavê Welfesya. Eceba ku ji naxwe bûma li Îranê. Karê sertîvê layê Fedila li Taşxana Wendî Şah Şewitî ku jarî danê. Karê Corbegê di hewza Kavrê we mektûba te gulê teka yanê min dest vedanê. Karê Xalid Begê Cibrî Kor Hisên Paşa Milî Milûkê Kurdistanê. Karê Sêdra Şêx Seîd Qutbê Kamil Murşidê Riknê Dînê Îslamê. Karê Şêx Şaberê Mehmeşîrê Seyid Elî Şêxê Terîqetê di hizûra Xwedê Pêxember de xilas kirin îmanê. Heçiyê ku însan be dînî ma ji bona wî hebe ew tu cara wî derdî ji bira nake heya axirê zemanê hey wa ê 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 ê Axivê dilo de wa ê dilo de wa ê hey dilo de wa ê Ez piştî cor begê mîrê xwe za wez nemîrê hay ho hey li dinyayê hay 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 Saeta te xweş mabe Salih. Dengê te li dinê bî. Niha stran em ji xwe Tirkiye yanî Tirkiye hunerê Tirkiye strana ji xwe li ba te û bi bi kêmasî jî gelek dengbêjê Kurdistanê gelek dengbêj jiyana xwe ji dest dane û gelek jî ne kêm mane. Mesela berî hefteyekî li Diyarbekir ez nizanim ew hê komela dengbêja vekiriye an na mala dengbêja. Ê ka ji terefê qayimê vekirine. Vekiriye ne wisa nehatiye girtin. Na na ji terefê qayimê vekirine hinekî hinek çûne hinek mane ew ca TRT 6 çûbû wê derê ew Evdile çûbû belê kerim ke. Erê belê. Erê incar min li bernameyekî we jî gudarî kir ew li li Misir jî li Qurtalan bernameyekî dengbêj e mesela çi ew feqet ew dengbêj min qet wan navê wan nebîstiye. Lê mixabin lê dengbêj ê ku çand û kultura me hunerê me li dinyayê hetekî nahiştine dengbêj in yani dengbêj wekî we. Li Qurtalan di nav di nav de bû. Belê. Bi got El Qurtalan di nav de bû. El Qurtalan di navê de bû. Belê belê ne min gudarî kir erê. Min ew ê bername ez ê gudarî kir inca daxwaziyeka min e ya stranek ji hêla Sêrtê. Ji kerema xwe re ku tu wê ji me re pêşkêş kî. Ji ber ku mesele tu ji mintiqa Sêrtê yî, ji Misir jê. Ew stran dibê ez ê ji hemû bajara çûm bajarê Sêrtê. Ew ya Şêx Abdulqudûs e. Belê eger ku zehmet nebî ma mesela dibê stranê jî ew jî straneke dîrokî ye ji ber wî awayî ji temaşevanê me re. Ser çava kilama Şêx Abdulqudûs e. Ser çava. Belê fermo. Emîrê me Emîrê me Emîrê me lo Emîrê me Ndera me tu gula şêxayê lo şêxê me Le gul çîçek a civat û caqiya kelnika serdestî dosta kelemê pê miqabilê çavê neyara tu hem şêxê hem maqûlî hem axayê gulamê. Le mîxarê li Sêrtê gat girgat dişa dêranê sibê ji hemî bajaran diçûme bajarê Sêrtê hay û devê vay dikara Hêle hêle makûla xwecê ji hemî bajaran diçûme bajarê Sêrtê hay û devê vay dikara Ez ê bala xwe dê şêxê bi sekinê bi dara hemî dara pişta xwe dabû darê hayonê erdewana Ez ê raşê Ebdulqudusê bavê Şêx Şemsedîn ji torê Şêxa ji baz darikê li qatiyê bi şeka sindoqê mîladê Cebilxana mîrê mê. Te hem şêxê hem axayê hem maxûrê gulamê. Ax Delêlê dîlberê bengê mala me kulama bejna bilê 33 miskê dişê girêdanê wê bîçimê hewli bavê tim têlê. Ax dilê dilberê rihina sibê dilê min dibe lê lê Le were tu biçûkê waxê tu nagire sonya mirinê. Ez ê ji te re min şert û şûnê misilmaniyê lê lê Kelîma pêşî we ji ya teşine ya navê hicûr zekayê Li ser me ferz e sîma roja Remezanê ku min e pêre bike dû li gel min a serê sibê Te rabe ravî sanegê bi tenê ji bo xazî binê qirgê ji hemêzî min bika carê bikerê me sonya me mirine Le pirs bike şêx û ji alima sedeqa min tu bila cinet û can me tu malê Xwedê. Ax delêlê delalê helat delala bav û biranî lêlê Ti gedimê sorê li nava şovanî lêlê Ti çok û qidûmê pîrûkayê lanî lêlê Te ji xwe qenya da li ser dilê xortanî lêlê Berabe ti melema li ser dilê birînanî lêlê Di dermanê destê hekîmê Luqmanî lêlê Di jina kokê mêranî Erza çima tu wida tu stûxwarî Wisa destê li beryanî lêlê Ax dilê dilberê min heyra sibê dilê min vê lêlê Tobe li ber Xwedê li canê min tobe ye Le min e zam û li dinyayê dil ketine li dinyayê dil zor e dilê wayê lê lê Ez ketim zam û li dinyayê dil zor e li dinyayê dilê wayê lê lê Min e rabe li sê te wir da bireva dayê Li bavê dalo şêrê li cemala seydayê lê lê Ji dilê da gelê belîsê li cemala xemê alemê qedîne miradê berdevla wan neqedîne Le tu terê canayê dewkiriya xelqê lê lê Tewdiya xwe vî axirî min nezaniyê mala bi xira kirê Te girtê danê lawê xelqê li te konê min nava kona rakirê larî lê lê Ax dilê lê delale helat delale bav û biranî lê lê Ti genimê sorê li nava şovanî lê lê Ti çok û qidûmê pîrûkayê larî lê lê Te ji xwe qenya dan ser dilê xortanî lê lê Ti melema li ser devê miryanarî lê lê. Di dermanê hekîmê li xwarî lê Erza çima tu min da mistixwarî Lew sade sê li ber yarî lê Saeta te xweş. Saet sed car xweş. Ew dengê te tim di dilê bî. Yani niha çek bêna xwe bide. Misada te heye ez ji stranekî bibêjim. Bêje bêje tu dost Destûrê te dixwazim zanî. Bêje. Straneke hunermendê nemir Aramê Tîgran. Straneka folklorî ye. Em ê wê jî ji ji temaşevanê xwe re ji ji guhdarê xelat tevê re em ê pêşkêş bikin. Wê me dîsa mikrofonê bidine Apê Salih. Dikran bir me çayme çiyavir be malame varibam kalime vi çevabi halime Dikran bir me çayme çiyavir be malame varibam kalime vi çevabi halime. Midi beriya tazime tendura bin havşame emsaçi ferdime enam nişane maname Kalbime keme çiyavda malame vali kalime bir halime Kalbime keme çiyavda malame vali kalime bir halime. Konê me mezin bû bi destûnî dûrê bû li ser dil babû dil rûya dil tar bû. Milî xwezîme dilî mala me vadî kalîme wî halime. Tekrar birme çayme çiyavırda malame varî kalime wî çevabi halime. Her bijî, her bijî. Gelek spas, gelek spas. Go. Fermo. Stranekî ez te bi hev re bêjin çawa ye? Vallahi gelek baş e. Straneka folklorî ne wa? Ez Zozan. E baş e em li hev dagerîn ne wa? Ez bêjim tu li min dagerîne. Ez te baş. meztir im. Erê rast. Erê. Zozan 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 kecanê. Zozan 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 lele zozan lele zozan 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 lele zozan kecanê. Naçime zoza sare zozan lele zoza Naçime zoza sare lele zozan kecanê. Naçime zozan sare lele zozan lele zozan Naçime zozan sare lele zozan kecanê. Rahuşal zoza ware lele zozan lele zozan Rahuşal zoza ware lele zozan kecanê. Ware zozan hare lele zozan lele zozan Ware zozan hare lele zozan kecanê. Şake zozne lende lele zozan lele zozan Şake zozne lende lele zozan kecanê. Dore varu gonde lele zozan lele zozan Dore varu gonde lele zozan kecanê. Rafi rafi hele hele kazan lele zozan lele zozan Rafi rafi hele hele kazan lele zozan kecanê. Saeta te xweş, saeta te xweş belkî em peyda Lema nakin. cara yekemîn ku Evdal pîrê dengbêja kor bûye. Ez ê ji te re bêjim. Ê de fermo kerem ke. Evdadê temala çav hozanê walê. Serdarê Muhammed Paşa dine Evdal xêxwedê heqiya min aniye. Tu were serê bi serçoka xwe deyne heyla ji min re bêwe bila dengê te bikeve gohê. Axo dilê yar ya dilê yar ya dilê yar ya dilê dilê yar ya dilê yar ya Ah dilê yar ya dilê swaro Erda serê ma mesnûmelê paşa li ser çoka xwe datîne. Wisa jê dilê heya ji bedena wî kê. Erda wisa digirî li desta stêra xwe şarê bavê te watine. Erda divê te bo laqê ronay ber çavê bavê te bê. Axo dilê yara dilê dilê yara dilê swaro. Erda divê te bo laqê ronay ber çavê bavê te bê. Ê koriya xwe çon hat bo hewz be dilê nawa be şewitê navê dilê be helyayê. Ê ku rih di dilê wa de û li ser dilê ser barê te va dage heryayê. Wele destê hewdan ki dimine dîwarê heşa cima te hazir û godana lawê nekesa serê dîwarê tu tiqa tiqa wana barê te boş xwe re dike heryayê. Divê Evdal piştî wefata Sirmelî Muhammed Paşa Heraciyê derserê dîwarê nema Evdal ber ber derya laş kala bi ser gopalê xwe de xwar bû di tewyayê axo dilê ya ya dilê ya ya dilê ya ya dilê swar Saeta te xweş. Hada dilê te mola dilê bavê te nazê. Lawîna bavê te du çawa gorê rê nabîne ji xwe dere gazê. Gazê. Le kezekê xwe danê xedirê te ziyardarê dilê bavê te mezmanê gorê cînê bigre. Gelo bavê ser ziyareta şêx bê asê Axu dilê yara dilê yara dilê yara dilê swar Saeta te xweş Mehmet Salih. Em straneka dî bi hev û dî re bibêjin em tên digêjin dawiya bernama xwe. Bêj kîja? Strana girê sîre bi sîre ew min godarî kir ew televizyonê de û tu çûbûyî girê sîre û te dîroka girê sîre. Te bi kurtî niha em ê xatirê xwe ji mêvana bixwazin. Em ser ji te re bêjin, em wê nebêjin, em yeka xweş bêjin. Em yeka xweş bêjin ne çêtir e. Sarê sarê ji wê xweştir e sarê tu sara min î ew yek. Keyfa xwe yî çawa tu bixwazî. Niha ji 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 okay ji temaşevanê me ji godervana em xatirê xwe bixwazin û em ê cep stranê em ê programê xwe dawiya programê xwe bînin. Ser çawa? Belê. Gelê belê gelê temaşevanê bi rûmet eger ki we qistikê maseka me hebe bidine bin piyê xwe ez hîvîdar im rojê me yê şevê me yê nexweş wekî îşev bi hev re min derbas bibin me sohbetê bi hev re kir ez hîvîdar im hûn ê pê kêfxweş bin eger bi kêmasiyeka me bidin bin piyê xwe silav û rêz û hermetê xwe ji we re pêşkêş dikim gelê temaşevanan. Belê. Gelek spas em jî gelek spasiya te dikin bi alîkariya Xelat TV û bi xebatkarê bi alîkariya xebatkarê Xelat TV em jî gelek spasiya te dikin ku tu îşe bûyî mêvanê Xelat TV û bernama Hunermend Nûzan Deng û Rengê Huner Deng û Rengê Hunerê li Kurdistan em gelek keyfxweş bûn bi bernama te jî û bi dengê te jî. Em hêvîdar in ku hûn bi hezarsala li cîhanê û li jiyanê bimînin tenduristiyeke xweş û ev stranê we, ev dengê we li cîhanê bimînin ji ber ku hûn wekî eynikê di nava gelê Kurd de, di nava gelê Kurdistanê de bi taybetî ev dengê we, ev hunerê we, ev kilamê we wekî kêm hene. Yanî ev generasyona we ege ku herin kêm kes hene ku van stranê we û van klasîka bi pêk bînin û van klasîka bînin ca em jî gelek gelê Kurd û em gelek jî deyndarê we û van hunerê we ne û van stranê we ne em gelek kêfxweş bûn û em gelek spasiya we dikin. Spasiya Salihê Qubînî ku îşev mêvanê Xelat TV bû, mêvanê me bû em gelek spasiya wî dikin. Belê, spas karî. Hey were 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 le mendalo were Her were were lo mendalo were Krasi sore le peşmali zevere Tekrasi sore lo peşmali zevere Peşmali sore le desmali zevere Peşmali sore le desmali zevere Keyfu seyran kirli berca beleke Mikefu seyran kirli berca beleke كيف سيران للبرجة بناك كيف سيران للبرجة بناك Hey deme deme le deme Her deme deme le deme Her beme beme لو عبد علي بeme Her beme beme عبد علي beme Her le guşada Her le guşada Her hay hay de guşaday Her hay hay de guşaday Ser kemerde şilo xevka min davay Ser kemerde şilo derde dünya vay Ser kemerde şile xevka min nay Ser kemerde şiloş derde dünyay Keyfu seyran kirlo berca seray. Min kêf û seyran kir lo li bêrca seray. Keyf û seyran li bêrca seray. Keyf û seyran li bêrca seray. Baran barî li ewrê bihawarê. Xwêna vegbarî li ji ewrê bihawarê. Baranek barî lo ji ewrê biharê. Xwêna vegbarî lo ji ewrê biharê. Baran şêr kir lo desmala yawarê. Xwêna şêr kir lo desmala yawarê. Baran şêr kir lo desmala yarê. Xwêna şêr kir lo desmala yarê. Saet xweş her bijî. Saeta te jî xweş. Gelek gelek daxwazin lê nax em nabin. Belê gelek spas bi hêviyê gelek rojê wiha xweş demekê nêzîk de yani ne ev car tenê bî gelek carê dî jî em ê li bendê we bin. Navê Şevît daxwazekî wisa hindik ez ê bêjim ji Ebdurehman Comaniyê perçekî xwestiye masa dizê qita qita kedê ji do jê bêjim. Ê de fermo kerem ke. Ji bo xatirê Ebdurehman ji vir heta Comaniyê silav û rêz û hurmet. Em ê keçika Sêrtî bêjin. Xwe ji we re dişeynin ji ji derveyê welat ji Holanda ji Almanya ji Fransa li derveyê welat em jî hemû selamê xwe yanî ji temaşevanê xwe re ji Mitixa Xerzan re ji wa re ji gelek godevan re dişeynin ser sera û ser çavan. Eman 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 adil ketine Lele dilbe haram di xalqad mola mecinare mola ve Heyla kele kubare haram go mola ve cinare mola amele ولا شاغب رحمة خذ نسيما بجنا ولا دي تلا شواق يا دي دلا جنوش تري بفايدة هاي امان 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 صبري ليلة دي حرام دي خلقا دلا سجي دري مالي نوادري ولا من ايش فرش كيما زادك الحياة سريع من دري واحد قلت طابور تقريب جينا برزي من نقو قيا نظام تعزبي يا بي دمي كرو ساكنا مساقيا لجم شيخ وملاوات بردي قرية ولا تسني خدي لشوري نقل خوايا من وشتو قاضي شيخ وملاينا شيء أسري امان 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 عادل كدني ليلة دي الحياة بيت لا نشتري فلا يا كسي ولا بقوبش بالمشوار اگر در خود رسول خودش خودت قوات قبول که قبول که قوات قبول که چه سال قبل خوش کو برای بود آخرت خایه امان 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 عادل کدنی خایه آی آی. Hay saeta te xweş deng her dinêmî. Rêz û hurmet ji we temama re ew ê ku xebatên wan jî kedê û emeka wan jî ne silav û rêzê xwe ji wan re pêşkêş dikin. Şeva bimîne xweş emanetê Xwedê bin. Xwedê istek zaf tê bêje bêje program xilas. Gelek spas em jî spasiya we dikin. Em jî xatir ji we dixwazin şeva minî xweş. Haydi tême çavê te emanetê Xwedê bî. Şeveke xweş. Gelek spas xatirê we hemiya dema we minî xweş. Ûr bî ser çava emanetê Xwedê. Gelê temaşevanên hêja dema min bernama me îro di Xelat TV de bernama Deng û Rengê Hunerê bi Salihê Qubînî û pêşkêşevan hunermend Nûzan me îro demeka xweş ez hêvîdar im demeka xweş me li gel hev û dî derbas kir bi xatirê we hemiya şeva we hemiya.